Peb mus de pham npooj rau kav tais noj. Haus npias. Ub, thoob fab xuaim maag nws. Kuv tuab leeg rau mus zoo nkauj saj. Muaj qaib thiab. Qaib toj siab. Zos Hmoob tham mas xaj tiag zoo nkaus nyob pem toj siab. Koj mus de pham npooj deb luaj. Ub, nplua nplua. Koj rau koj npub tsis tos wb li os. Cug quav npuab luaj. Thiab lawv yug qaib os. Tsw tsw qhov qaib. Ub, lawv tus qaib no thej li. Cov no cov txiv no. Au, tus ko yog tus niag muag pas tooj kov a. Ub, lawv li paj zoo nkauj. Ib phooj ib phooj li peb thaij lawv li paj ib tas no. Txiv laj mub. Txiv nkaub es. Ua yog nws tsis focus lawm a. Ub, qhov no thoob fab xuaim hab. Paj zoo nkauj saj. Tus npub pem los. Txog pas dej nrad. Thaum ub peb tuaj mus qhov nrad na, es niam lawv nplawm nplawm peb. Coj nej mus saib pas dej nrad. Sov tshaj. Cas koj tsis de coj mus cog rau nram koj qab tsev? Pham npooj tuaj nqaij li nqaij. Es nws tsis noj yam wm li os. Los rau kuv thaij ib pog no. De pham npooj tso. De pham npooj hav dej de mus rau peb tus kav tais noj. Ntuj de no tiag. Kav tais lam noj zaub tham mas xaj. Xob mus de de, ua no twb muaj ib lub paj ntsais tog hab. Kuv muaj na tej no. Paj, paj zoo nkauj. Coj tuaj hem thiab. Nej cov noj na. Koj de twb tsis tau, koj de twb tsis txaus koj niag kav tais noj nws ua cas hlav txaus. Kuv muab coj mus kawm ntawv nram ub. Nce dab tsi no? Coj nej mus saib hom ntsev, ntsev hais lus tsis tshua meej li. Kuv yog nce log qaib os. Hem pluam nkauj paum. Cov no yog nce dab tsi os? Wb tseem los xwm xav nce os. Nce dab tsi os? Ua qhov no zoo nkauj sab. Nyob xyoob ntxim qab sab nyob no. Nyob xyoob tuaj ntau sab lawm. Lam koj lam de cov tim ntug no. Koj saib ntsuag xyoob tuaj ntawd. Los ib tug ntsuag xyoob. Ntsuag xyoob dab tsi os, ntsaum coob luaj li muab pov no tiag. Tus no ces sam leej no yom. Tus no nws twb ua xyoob, tsis noj tus no. Es noj puas tau mas? Noj tau kawg. Ntsaum. De lawm ib thoob pham npooj no. Na, niam tais ib pluag muab nchuav thiab. Los lawm ob tug ab ntoo li. Txawm ob tug me nyuam tub los yog cas tuaj. Txawm qhov no los. Yog pla. Tsis tau meej. Pov tod. Es maub koj tod li. Mus pem kev pem no. Mus pem kev ho. Mus siav tas mus no. Es tus ko mus es fab luaj. Ob niag niam tais no de pham npooj ntawm no. Es koj tsis los tej niag nplooj laus nplooj hluas mus kom tag li. Peb los pub nram no los taug tej niag hav fab no, fab tau npaum no twb tsis pom kev, ko taw txaij tag. Khau li khau ko taw. Ua zoo koj nrov plog tod ho. Koj nrov plog tod ces wb ces cev tus pas rov qab mus rub koj. Hov tshaw lij puas yog cov no? Hov khoom los. Es ka tais nws twb noj tej niag nplooj nqeeb tau ne. Koj tsis de nplooj nqeeb rau nws noj. Nplooj hav nyom. Es koj tsis mag tuaj de de pham npooj. De lawm ib co no. Ua kom pom rau koj noj poob. No kom pom. Cug mos mos ntawd. Nej twg xav noj no ntawd na. Ua ib no mus hauv nuav ob peb tug li. Ntau tshaj. Nws noj ib leeg ces noj peb tug mas. Ka tais twb noj ntau koj niag thaub. No, ob tug kom ua zoo nkauj ya plaws hauv. Ua zoo nkauj lawv ib vos kaus pos. No, ib tug ntawm koj pob tw no, no ko. No na. Kuv de lus lus a. Ib pliag ces kuv coj tag nrho koj pawg ka paum no plog. Nrov toj saum no mus yeej muab sab ntsuav taub hau. Pham npooj a, muab rau nws niag ka tais no. De lawm cov kaus pos. Muab koj tau kaus pos peb saib os. Mos saib os, tab tom txaus niag thaub no xwb no. Nws noj ntau yug no ntag. Tsaiv leej pog thaub xis thiab los? De mus de los tsis yog tias yog thaub no, pog thaub txeeb no. Kuv niag lam noj na. Nws me nyiam noj tsis li nws yog nws txawj noj mov. Ua qwj os. De mus de los tsis txaus ka tais noj. Koj kom lub pum me ib yam lub koj hauv qab no, tsis hauv qab no, hauv qab no, no lub ib yam koj lub thaim lub no los. Twb tsis pom tseeb ne. Twb ploj. Twb tsis pub pom tes zaub li. Na yog tus no mam qhia koj. Los ncog xyoo. Ua, tej tug no yoov loj tshaj. Tom ko taw. Coj lawv txiav cov niag xyoob no lawv txiav ntse luaj ntsais nplej tshum qhov muag dig os. Los lawm ib tug. Koj tsis noog Phij Yim? Ib tug mos mos puag hauv. Es muaj cov ntsuag xyoob no tsis tau hab los? Ib pliag mam mus tev ho. Ntwg qhia koj tshais ntsuag xyoob li ko. Lawv tsoov no hauv saud mus lawv mam muab tev a. Koj ua ko tawv tawv. Cov xyoob no tawv tshaj a. Noj puas tau cas tawv luaj, laus luaj. Tawv tiag tiag. Nws nij yom coj mus ua tsi, coj mus phua ua tsev li npaum. Cas laus luaj sub. Nkaus twb tsis muaj txheej mus. Noj tau, sim noj saib pom iab. Cas tsis muaj ib qho ntsuag xyoob hauv li na. Nws yog xyoob ntawd xwb. Tsis mus loo tev tug tod mas. Ua muaj ib lub txiv no. Txiv tsi? Ua coj wb tuaj mus hav khaub khaus tej no tau. Tes li npaum no pais lauj. Noj plaub tug no xwb os. Pais. Peb rov qab mus pem. Peb tuaj nkaus tom hav teb. Cov no lawv cog dab tsi? Ua mam mi loj tshaj, tsis tau siav li os. Mam mi loj loj zoo nkauj. Ua ob lub no ntxim qab kawg os. Khob khob. Ua nav mos luaj no tsis siav li os. Kuv ntaus tsis muaj ib lub li, koj sim ntaus. Ua ib lub loj puag tom niag nkauj npua tod. Yoov tom tom li os. Peb mam sib ntsib dua. Ab tsi, ub, cov ntxim hlub loj luaj. Yog, saib txiv, plaub nyuag hauv loj tshaj plaws. Ua, lub hauv no loj tiag lawm. Loj tiag tiag. Tsis khaws pom lub txiv plab nyuj loj tas npaum no. Loj twb luag lub koj loj tsheb no. Loj luaj yom. Saib lub mos mos liab lub twb luaj no a. Saib lub mos liab. Loj tiag. Peb tsev, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus kwv dhau lawm. No, nws noj tus kav los tus nplooj thaj. Nej saib ntxim hlub tshaj. Ua yus nplooj ne. No, no na. No, koj tshaib plab koj tos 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 ib hnub no, peb twb mus de los koj noj na. Ces nws zom ntev luaj tus kav los laus. กระต่ายน่ารักมากเลย กระต่ายหิวข้าวมาทั้งวันแล้ว กระต่ายเพิ่งจะได้กินผักบุ้งมื้อเย็น Ua xiam li no nws mam li maj mam noj. Yog, tau hauv nplooj tas ne. Tshua mus noj kiag hos. น่ารักจังเลย มีน้ำกินด้วย ดูดิ มันกินผักเก่งมากเลย กระต่าย Twb no lub qhov rooj. Qheb no saud los? Nws puas khiav? Muab tag nrho tau no li os. Muab tag nrho tau no rau nws noj no. Noj na, noj kom tas na. กินเลย หิวมาทั้งวันแล้ว ได้กินอิ่มเลย บุฟเฟ่ต์ผักบุ้ง กระต่ายสวยมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลย